Pamiarsa, kebakaran ring TPA Mandung, Desa Sembung Gede, Kecamatan Kerambitan, Tabanan, sampun ngaonang wewidangan irika daweg 14 Oktober warsa 2023. Api sampun nglalahin ring tempat pembuangan sampah, pinih ageng ring Tabanan inucap daweg galah semeng. Anutin seseleh ring lapangan, sawatara galah 10 semeng api sampun sayan ngagengang tur nglalahin. Api inucap taler sampun nampekin paumahan krama. Manut Kepala DLH Tabanan Gusti Putu Ekayana sane kapanggih ring lapangan, kebakaran puniki rumasuk sporadis santukan api mawit saking sawatara genah sangkaning gas metan saking lulune. Dane maosang ring galahe mangkin pengiriman luu ring Mandung kastop. Selanturnyane luu sida kakirim ka tempat pembuangan ring Klating utawi eks galian C. Paiketan dane maosang sampun maprakanti sareng prajuru Desa Klating ngenenin indike inucap. Asapunika taler ngenenin utsaha ngejimbarang TPA Mandung rauh mangkin sampun kantos 2,7 hektar. Wenten 1,8 hektar TPA raris sane lianan kantor instalasi pengolahan limbah tinja, IPLT. Katah wilangan luu rahina sane masuk ka TPA kantos sawatara 110 ton utawi kirang langkung 50 truk miwah 20 mobil pick-up. Kepala Bidang Penanggulangan Kebakaran Dinas Satpol PP Bidang 4, I Wayan Swakta, taler ngwedarang, pemadaman kantun kautsahayang olih tim gabungan. Ring kawentenan unit damkar sane katedunang saking Tabanan wenten tigang unit. Wantuan mobil damkar taler rauh saking Kabupaten Badung. Terkait kejadian ini, kita menurunkan armada tiga karena kita harus antisipasi untuk Kabupaten Tabanan, seluruh Kabupaten Tabanan, kebakaran yang lain maksudnya ini. Dan ini kita dibantu oleh Damkar Kabupaten Badung, terima kasih. Dan juga rekan-rekan yang lain ada dari TNI dan Polri, dari Tentara Indonesia kita, TNI kita, ada dari BPBD, dan juga sebagai leadernya DLH. Sudah sigap sekali teman-teman kita. Terima kasih. Mungkin saja ini butuh waktu untuk memadamkan api karena ini ada timbul gas metan dari bawah. Hendaknya ini pemicunya adalah air. Air yang disiramkan dulu, mungkin ada rintik hujan sehingga menyebabkan ada timbul timbunan gas yang baru. Dan proses kita di sini untuk memadamkan ini, untuk antisipasi biar tidak ke warga yang lain atau ke rumah warga yang lain. Kebakaran puniki sida mamargi katarkayang sangkaning mabakarnyane gas metan ring kawentenan luu. Dane taler durung sida ngajantenang wates galah sida mademang api inucap. Kantos mangkin tim gabungan rajeg mautsaha mademang api, tur maning mautsaha nambakin kebakaran sayan nglalah santukan angine sayan baret. Puspawati, Bali Post, nguningayang.